King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Vic Manigas, Juliana Parico, Jerry Hinco, Orville Odicta, Maria Fatima Aires, Domingo Sharon, Jordana Mezzetti, Teddy Calma, Luciano Aguiluz, para king kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel, Aubrey, Camila, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Mariano Luz, Armando, Rafi Bisda, Rodolfo, Jacinto Jr., Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Pablo Sr., Benita, Pacifico, Jenny, Alice, Pablo, Julita, Eduardo, Paulito, Jose, Corazon, Erlinda, Celia, Luz, Eustaquio, Alfonso, Maria Cristina, Natividad, Conrado, Teresita, Macaria, Danilo, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Jacinto Jr., Teodolo, Dominador, Emilardo, Ruben, Jacinto, Teresita, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Dr. Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Dominador, Rodolfo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Sr. and Jr., Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, masaya tayu pung pagmasusyan ngeni ing kafiestan da ring aduang haligi ning kasalpantayanan tamu. Kayabe da pu ring anggang Katoliko king mabilug a yatu, lalung-lalu na king Vatikano king Roma. Papasyag tamu ing kasalpantayanan tamu kang Ginung Jesus, kalupa na ning gewa da ri San Pedro ampo i San Pablo. Tahimik ta pung anyaduan ing karelang pamamilatan, ing karelang saup, na sana tumibe mu naman ing kekatamung kasalpantayanan king Ginu. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Kapayapan karing tau king kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Hari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king maula mung pakalulu, pigkaluban mu keng bayung bie at kapanayan, kapamilatan na ning upaya ning pangasubli nang mebie Kristo. Kapamilatan ding panalangin ding apostol Pedro at Pablo, ike sanang tinanggap kaniting kasalpantayanan, kapamilatan na ning karelang pamanaral, makapakirake kami king tula ring pamanuki ra king Ginu, at papunta king alang kupas a manayang makasadya para kekatamu karin banua. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita mu ring panaun a ita, pigmula na lang linupig Herodes ding miembru ning iglesia. Pepatabtab ne batal i Santiago, ing kapatad nang Juan. Inyang ikit nang iti mekaibie tula karing Judio, sindu na pa at peparakap ne i Pedro. Iti milyari kanitang kapiestan ding tinape a alang lebadura. Kaybat deng dekap i Pedro, dela re king sukulan, at karin de piliwas-liwas ginwardian ding apat a grupung sundalus, tsapat la katau balang grupu. Isipan nang Herodes ing iyarap ne karing memalen Judio kalabas ning Paskua. Inya menatili ya king sukulan i Pedro. Dapot menalangin lang taimtim king Dios para keya ding miembru ning iglesia. Kanitang benging bayu ne iyarap Herodes king balen, i Pedro matudtud ya pilatan ding aduang guardia. Makatali ya karing aduang tanikala. Atin mu namang guardiang makabante king pasbul ning sukulan. Kabud-abud ing metung a anghel ning Ginu atyu kilub ning sukulan at sinlag ing sala karin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro, ginising ne at ngana keya, "Malagwa, mibangun ka." Kanita mu rin mebalag la karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, "Miblas ka at isulud mu la ring sandalyas mu." Memintu ya i Pedro at ngana keya ning anghel, "Magbalabal ka at tuki ka kanaku." Tikyan neng Pedro lual ning sukulan, makanyan man e na balu kanita nung tutu ing daraptan ning anghel, bala na maninap ya mu. Linabas la king mumunang bante, kaybat king kadua, at ikwa rang miras king pasbul bakal a palual papunta king siudad. Mibuklat yang dili na ing pasbul at melaus lang linwal. Tinuntun la king metung a malating dalan at bigla neng likuan ning anghel i Pedro. Kanita na apibule-bule Pedro ing milyari keya at ngana, "Ngeni ku apipihu king iti tutu pin." Tinubud ne ning Ginu ing keyang anghel at linigtas na ku king gamat nang Herodes at karing sablang bage tatangka rang daptan ding memalen ning Judio. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing anghel ning Ginu iligtas na la retang makitakut keya. Ulitan taya pu. Ing anghel ning Ginu iligtas na la retang makitakut keya. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Ing anghel ning Ginu iligtas na la retang makitakut keya. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing keyang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang takut ku, linigtas na ku. Pakibat, ing anghel ning Ginu iligtas na la retang makitakut keya. Lumawe ko keya at tumula kayu, at e ko mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, king sablang dusa na kinabus ne. Pakibat, ing anghel ning Ginu iligtas na la retang makitakut keya. Ing anghel ning Ginu babante no retang makitakut at gagalang keya. King panganib, liligtas no pa. Pilasan yu at subukan ing keyang kayapan, tumula ya ing taung keya magsantungan. Pakibat, ing anghel ning Ginu iligtas na la retang makitakut keya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. E lumuat misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning paglako ku keti king yatu. Mekilaban kung mayap king pamakiligaligan, atuparan ku na ing kanakung parasan. Menatili kung tapat king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ku ne ing korona ning tagumpe a misadya para kanaku. At ing Ginu, ing banal a ukum, yang miputung karing korona king aldo ita. E mu kanaku, nune pati na karing sablang malugud manenaya king panyatang nang pasibayu. Dapot, inantabayanan na ku at dininan sikanan ning Ginu, ban apasyag kung ganap ing amanu ning Dios karing paganu. Miligtas ku king asbuk ning leon, Ing Ginu iligtas na ku king sablang marok, at ya mu rin ing miyatad kanaku king keyang kayarian. Keya ing ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king balen ning Cesarea de Felipe, kitang na karing kayang alagad, agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mekibat la, ding aliwa sasabian da king ya i Juan a Maminyag, ding aliwa sasabian da king ya i Elias, at atin namang sasabing ya ing propeta Jeremias, o metung ya karing maulang propeta. O ikayu, nganang kinutang Jesus karela, ninu aku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristu, ing Anak ning Dios a mabie. Nganang Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling sinabi mu e manibatan king tau, nune kang Ibpa kung atyu banua. Ya mismu ing pepabalu kaniti keka. At aku, sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo ning batu italakad ke ing iglesia ku, at ding pasbul ning impiernu e re sambutan. Ibie ku la keka ding susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mayap pu, at dakal a dakal pu salamat king pamanyimba yu ngening aldo ngeni, bista't man Lunes ya. At makisanmetung tamu pu karing dakal a memalen ning Apalit at dakal pang mialiwang baryung milagyuan San Pedro ampon San Pablo, kaniting kafiestan da pu. Pagmisa tala uling maragul la pung santu di Pedro ampo i Pablo king kekatamung kasalpantayanan. Importante ing papil gewa da, ban muna kang San Pedro, mitalakad ya ing iglesia tamu, iglesia na ning Ginu tang Jesucristo, kaybat kang San Pablo, uli na mikalat ya ing mayap a balita tungkul king Ginu. So, ilang adua ring balamu pundasyun ning kekatamung kasalpantayanan at relihiyon. At nanu pung abalu tamu karela? Nanu pwedeng tang pulutan karing bie da rening adua? Metung mu pung patalastas. Sana pu apansin ye ketang mumunang pamamasa, mebanggit ya i Santiago, ing kekatamung patulunan, na kanita ya metabtab batal pepapate neng Haring Herodes i Santiago. At kanita ne kilung i Juan. Anyway, patalastas ya mu pu ita, e ta ne man pu kafiestan. San Pedro ampo i San Pablo ing pisasabian ngeni. Adua pung lisyun ing akakit ku keng bie da rening aduang santung areni. Mumunan dili, potang ausan na katamu ning Ginu, e na isipan nung matua tana, ugud-ugud tana, e na pwede, ali pu. Ausan at ausan na katamu ning Ginu. I Pedro pu, matua ne, anyang inaus ne ning Ginu. Ing kamatutuanan, atin neng asawa. I San Pablo, makanyan mu naman. Aru, magobra ne, metung neng matas a opisyalis ning balen da. So, atin ya mu rin pung edad, anyang ausan no ning Ginu. Ngeni pu, neng kai isipan tamu ren mung anak, ilang ausan na ning Ginu, retang anak-anak, keng seminaryo, high school pa mu, linub na ku. O retang kayari-yari king college, ilang ausan na ning Ginu. Potang atin tamung pakisabian alimbawa para mag-spem, agad a sabian, "Matua na ku, Among, e na ku pwede." Ali pu, i tatang ku, anyang inaus de para maging EMDC, spem pa ing aus kanita, maka-batman la pa kanita. Atin neng walung anak, matua ne rin, pero tinangu ya pu. Itamu man pu makanyan, e isipan matua na ku, e na ku pwede, ala na kung akarapat, sisimba na ku mu. Ali pu, ausan na ko ngan ning Dios. Para nanu, e ku balu. Neng kai anggang matua tamu, atin yang buring sabian kekatamu ing Apung Ginu, atin yang papagawa kekatamu ing Apung Ginu, atin yang papil buring ibie kekatamu. Siguru ita mu mang apakit tamu ing kapibabatan ampong pasensya karing anak tamu, maragul ne pung bage ita na pwede tang gawan. Siguru itang dakal ta oras para makasimba, pakit ing matibe tang kasalpantayanan kareng aliwang tau. Metung ya mu naman pung kapanyausan ita ibat king Dios. Siguru ita mung pwede tang pakit ganaka karing dakal a anak pa kekatamu, dakal a kapibabatan na pwede tang ihalimbawa karela. Metung ne pung maragul a kayausan ibat king Dios. E pu isipan na matua na ku. Matua ko ngan pu ngeni keni. Maliban kareng choir. Matua tana halus keni, nganga ku senior na ku. Pero e tutuknang ing Dios, agkatan na katamu, ausan na katamu. Para nanu? Well, ikayu mu pung makasabi kanita. Ausan na katamu para king kabanalan, ausan na katamu para palto ganaka karing aliwa, ausan na katamu para pakit pasensya, para pakit ing sipagan tamu, bista man matua para king Ginu. So, e pu dahilan king Ginu ing matua na ku. Dakal pu karing mga biasa at sikat tau, ikit da ing kagiwan da, ing pwede dang gawan king bie ra, anyang metua na la. Amen? Amen. Kadua pung lisyun. Nung lon yu pu ring bie da ri Pedro ampo i Pablo, e la karapat-dapat. E la man karapat-dapat na pilinan na ning Ginu, na ausan na ning Ginu. I Pedro, pabulu-bulusuk ya, gawan na ing aisip nang gawan, sabian na ing isipan nang sabian, balamu e man mimisip. At ne kabilis magaksyun, anggang e na isipan, anggang e na, saguli, anya potang atuan de, saguli mumurung ya. Anyang akilala ne nitang metung Hudio, anyang dekap de ing Ginu, saguli tinanggi ya. Makanyan ya pu ugali, e mu man isipan na, oh, gana mu, e ne pilinan ning Ginu ini. I Pablo pu, makanyan mu naman. Bayu ne penaral ing Mayap a Balita, yang mandakap kareng minunang Kristiano. Kukulung na la, susumbung na la, lulupigan na la. Ay, kasama na kanita karing Kristiano. Kabira-bira, migbaligtad. I Pedro, ining pabulu-bulusuk, na e mimisip, na e man siguru megaral, ala man balu, mas dakal a biasa kareng kalupa nang alagad, yang pinili na ning Dios ban mamuntukan king kayang Santa Iglesia. I Pablo na makamate karing Kristiano, mandakap karing Kristiano, abay, yang pinili na ning Dios ban kanita ikalat ing mayap a balita para karing e gana-ganang bansa. Atin ke pung kasebian kanita king seminaryo, ngana, ing Dios e na no man ausan deng karapat-dapat. Ing kaisipan tamu, uy, ita, banal ya, pwede ita. Uy, ita, karapat-dapat ita, yang pilinan yu. Ing Apung Ginu, e na no man kanu pipilinan detang karapat-dapat. Nune ing gagawa na, gagawa nong karapat-dapat detang pinili na. So, maski ninu pwede nang ausan, maski ninu pwede nang dinan bayung papel king bie, maski ninu pwede nang gawan alagad na. Kaybat na nita, ya kayabe tamu, makananung manigobra, ba tang maging karapat-dapat. Metung pung panalangin, tiru da kanaku, anyang bayu kung pari. At anggaman ngeni pu pangadyan ke, andat magmisa o bayu magmisa. Ngana, "Lord, make me less unworthy of your calling for me." Gawan mu kung, makananu ita keng Kapampangan. Kasi, yaku man pu makanyan e, feeling ku e ku karapat-dapat. E ku karapat-dapat. Pero pinili na ku ning Ginu, so manalangin ku, "Ginu, sana gawan mu kung less unworthy. E makaing e karapat-dapat." Makanyan pin kaya pa, anyway, "Make me less unworthy of your calling." Itang, e tangan karapat-dapat e. Neng kai, makisabi ku pung makiabe kong Comelec, makiabe kong CWL, makiabe kong Apostolado, makiabe kong EMDC. Then, ing agad da pung pakibat, "Ay, e ke pu karapat-dapat among," ngara. Ita mu pung aminan yung e ko karapat-dapat, karapat-dapat ko pin sumuyu king Dios. Detang sasabing, "Ah, wa, karapat-dapat ku, dapat mu aku kaya." Duda ku pu kareta. Pero nung mitmung kababan, aminan tamu, e ta karapat-dapat. Then, ita ing mumunang tanda na ausan na kayu ning Dios. Nya pasalamat tamu pu kaniting kafiestan da ri San Pedro ampo i San Pablo. Metung la pung masanting alimbawa nung makananung magtiwala king Dios at nung makananu ing manigobra ing Dios king bie ra. Nikit ye pu i San Pedro, ya mismu mangapamulala ya e makapaniwala na mitubud yang anghel ing Ginu ban neng iligtas keng sukulan. I San Pedro, i San Pablo anyang mamamate ne, ya man e makapaniwala ing pepagawa na ning Dios kaya. E la makapaniwala. Pero king mitmung kababan, ikit da ing upaya ning Dios king bie da. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ita ngan pu. Ginu, gewa me i Pedro ing magliligo asan metung a magliligo karing tau. Mitubud kang bayung apostol ngeni, ban dakal la ring makaramdam king kekang amanu, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. King dagat-dagatan, inutus mung manahimik ing angin, ban ing bangka ring alagad e ya lumbug. Ipaglualu me ing kekang iglesia karing bagyu ning kasalukuyan a panaun, at pagkaluban meng sikanan ding keyang mamuntukan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Kaybat mung sinubling mebie, tinipun mong makapadurut kang Pedro ring sasalpantaya keka. Anting mayap ming pastul, tipunan mo ring sabla mung balayan king metung a kawan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Tinubud me ing kekang apostol Pablo, ban ipanaral ing mayap a balita karing pagano. Bustan mung dasnan ne ning kekang mensahe ing balang lelangan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ganakan tala pu reng kapatad tamung mag-birthday ngening aldo a iti, lalung-lalu na i Paulita Ocampo, Peter Nepomuceno, Shine Canta, Peter Kayanan, Janine Cole Kayanan, Arnold Kayanan, Paul Pete Gozum, Delany Drew Macalintal, Ella May Ann Nulud, Peter Paul Castro, Rosie Yumul, Ginger Joy Fabian, Tristan Enzo Mendoza, Teresita and Teresa Vitug, Joseph Kevin Pring. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Tahimik tala pu ngening sambitan deng lagyung buri tang ipanalangin, lalung-lalu na pu reng mebasa karing intensyon tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ko pu king maragul yung tiwala kekami ngan. Mabilis ke sanang tatangu king imbitasyun mung maging alagad mu, maging tapat karing amanu ning Anak mu, at mibie-bie anting tune Kristianu. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pakiabe ra sa king kekang apostol ing karelang panalangin, ing kekaming ain, at saupan da keng magmasusi kaniting sakripisyu ning lugud at pamisanmetung. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kakapmuan mung tula ring kekeng pusu, kabang parangalan mi la ring dakila mung apostol, i Pedro, a pamuntuk ning kasalpantayanan, at i Pablo, ing matenakan a talapanaral. I Pedro tinas ne ing Santa Iglesia ibat king tapat a kawan ning Israel. I Pablo, dela na ing kekang aus karing bansa, at meging talaturu ne ning yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo keng kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu me sa ing bie ning kekang Iglesia kapamilatan na ning upaya niting sakramentu. Ing pamamirasung tinape at ing turu da ring kekang apostol, pisanmetungan da ke sana king kekang lugud. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ditak pung kapabaluan, bista man pu ala ta ni metung baryung milagyuan San Pablo or San Pedro, deti pung aduang santu a sabanggit ku nandin, metung nang maragul a apostol, maragul a santu king kekatamung kasalpantayanan. So, agkatan da ko pu kaybat ning misang iti, kang makipagkape kayu mu pu keni, atin ya pu atan ditak tau i Dines, piesta na, piesta da karela a palit. So, pagipagdamutan ko pu, dakal ke pu tinape, dakal ke peanut butter, mas dakal ke kape. So, keni pung kubu. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu, kaybat yu mikalmusal keni, ne pu. Good morning pu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pasapu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.